Salve família! Kel nhos manu Punga MC Mo ki nhos sta família? Nhos sta tudu dretu família? Antis di nu kumesa nha família, nhos skrebe na kanal, nhos kumenta, nhos partilha, nhos dexa like família. Ka nhos skese di ativa sininhu di toda notifikason pa nhos fika ligadu pamodi sinon nhos ka ta intende kuzê ki sta ta pasa li na kanal família. Oji nu sen fala sobri bifi di fidjil kontrol ku Seba ku MC Katxupa família. Sima nhos fika ta sabe, N faze un vídiu ku MC Katxupa faze un live. Faze un live dentro ku se baka sa ta rabolá kalienti si bu sa txeka dja si mo sai fildji ka kurti fildji fika ku kel kuza intaladu ti ka faze un live ta fala ti ka ta poi un son na fundu maguadu bu ntende kel son ta fla mi ka ta kridita bu ntende familia ti ka fildji ku monti dinheru ta fla mi ka ta faze bingu keli kelotu se ba. Bo tanbe bu sema fil di doru na MC Katxupa Bo ta faze un lives explisitu ku MC Katxupa Ma é klaru ma fil di ta fika un bokadu diskonfortavel Familia. Fil di ka mokeru no, fil di trabalhador Nhos ta lembra kel xanpanha li? Nhos ta lenbra kel xanpanha li, minis? Kantu N abriba el, nhos ta lenbra kel xanpanha? Nhos odja. Nhos oia. Nhos oia, nhos oia, nhos oia, nhos oia. Kel xanpanha. Nhos, kantu mes dja N ten ki abriba el? Nhos oia li. Kantu mes, kantu mes ki N ten ki abriba el? Ah, nhos é na undi? Di vez en kuandu N ta tra un txê, má nhos oi, inda nen ka txiga metadi. Kantu bês ten ki N faze live ku kel xanpanha li? Ah? Kel dia ki N kume lagosta, ô nau? Ki seba ta kume sopinha tras di tras di kuza pa ningen ka odja-l, ô nau? Kel é algen ku ki un ménbra ta ba ranja ku el. Ménbra ki ranja ku seba é sô puta, é sô sô bandidas. Ah, ki ta ranja ku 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 seba é sô mudjer puta, sô mudjer karelas, bandidas. I'm sorry, nhos diskulpa-m, fãs di mau diskulpa-m, ma mininas tanbê nhos ta ranja ku seba, nhos ta diskulpa-m, nhos é sô bandidas ku putas mesmu, kredu. Tanbê julgadu ke ta sta na Instagram, ah, na Instagram kuazi ki ta ten la sô pesoas sô bandidas, ah. Hum, ta badja nua. Modi fazi katxupa di se terenu na Instagram. Ah? É ka pamodi minis, ami nka ten nada ver katxupa, nka xinti nada mas pa katxupa. Txan fla nhos klaru, nada, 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 nada. Nhos ta tene ma nada, nada. N sa ta mostra nhos un realidadi. Ah? Sirgi ka nporta. Asi nhos ta txeka kual é família. Sima nhos sabe Fidji ka kontrola ku MC Katxupa ti na ka pasa kel love ki Fidji ta xinti pa MC Katxupa mas ke MC Katxupa ka sta nen aí pa Fidji kontrola kuzé mas é un kuza si família kel é di levi mi levi nta poi kel vídeo di Fidji ka nporta ta fala di se bali nhos ta volta nhos ten txeka família é nóis. Tamo junto família Kel em breve vídeo família Inscreve na canal nos comenta nos partilha nos deixa like família Tamo junto Bife MCTA Fidji ka importa ku Seba Família mo ki nhos atxa di kel altitude di Seba ou altitude di Fidji ka importa sobre e MC ka txupa Nton pessoal tudo mundo nton e nu djunta nu faze um corrente pa MC ka txupa volta pa se grande amor Fidji ka nporta. Nton, fidju di Dazi ki MC Katxupa larga-l, el ten stadu ta xinti txeu dor na korason mésmu el sa ta odja fidju di ka sa kontrola, ka sa konsigi kontrola emoson, ka sa konsigi kontrola pamodi el ka sa konsigi kontrola pamodi el sa ta mostra klaru ma tinda el gosta di MC Katxupa. N ka sabe kual é, sera ki MC Katxupa da-l bon kreu? Dja ka sa da pa es skese familia, N ka sabe. Kel-la dja so é Katxupa ku fidju di ka nporta. E, familia, nhos fika pa li bon, mi dja N bai, mi dja N bai. Fidji, bo tantu minis ki sa no ta kontra di katxupa, ma katxupa ka kreu mam.